Dipalashon rohanami di angka sadaon ni rohamu. Di na paihutihuthonon las ni roha marhitehite di na mamungka parsaripeon rumah tangga berenami rap dohot borunami di partingkian on. Uli jala las do rohanami di angka hasadaonmu, diulahon hamu di angka na ringkot i di tongatonga di parsaoran, di tongatonga ni parsadaan di pomparanmuna Toga Sianipar. Di las ni rohanami amangboru berenami saluhutna. Dison adong do ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Pintapintanami do on amangboru saluhutna tu Amanta Debata, asa marpinangi di saluhut di angka pangidoannami, disahaphon ma tu tongatonga ni ngolumu. Di bagasan hahipason hamu jala siganjang umur. Hapal ma angka jampalan na lomak sijahaonmuna tu joloan on. Jala siganjang umur ma hamu tu joloan na ro on. Jala torop ma tong angka pinomparmu tu joloan na ro on. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahatnami. Uli jala las ma ni badan dohot dohononnami ma tu hamu saluhutna di amangboru. Andor halungka ma tong togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma tong hamu saluhutna amangborunami dohot ibotonami. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Amang parmusiknami, baen damang ma na marmeme anak dohot marmeme boru i. Tangiang hita marhitehite di berenami dohot di borunami, asa tongtong nasida rumah tangga sibuat dame, sibuat las ni roha. Las ni rohamuna amangboru, dipangkilahon hami do saluhutna uli basamuna di na rap di na patureture di angka ulaonta di partingkian on. Nang songon i ma hami hulahulamuna marga Sitorus, di las ni rohanami. Dison dipatupa hami do ulos rambu siganjang dohot sitorop gorga. Pintapintanami do tong tu Amanta Debata na martua i, anggiat marpinangi disahaphon tu tongatonga ni ngolumuna, di tongatonga ni keluarga. Asa anggiat tu joloan na ro on ditambai di hamu angka hahipason ni daging nang angka ganjang ni umur. Dapot saluhutna angka nijalahanmuna. Torop angka pinaroha, hapal tapuanmuna angka pasupasu ni Debata tu joloan on. Asa dohononnami ma tu hamu saluhutna amangborunami. Andor halungka ma tong togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu saluhutna amangborunami rap ibotonami. Naeng pe saur matua tu joloan on. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahatnami. Amanta Debata ma tong na manggomgomi di daging nang musik. Tangga sibuat dame, sibuat las ni roha di berenami, di borunami di tingki on. Asa tongtong nasida marhabiaran tu Amanta Debata. Nang songon i ma nang di hamu amangborunami, ibotonami, di angka hasadaonmuna, di na rap mangudurhon patureture ulaon on, gabe taruli di bagasan las ni roha. Suang songon i ma las ni rohanami sian hulahulamuna marga Sitorus. Dison diboan hami do pintapintanami marhitehite ulos siganjang rambu na hapal jala sitorop gorga. Tangiangnami ma tong tu Amanta Debata asa jumolo Amanta Debata di na mangulosi di badan di dohot di tondimuna, asa tongtong gok las ni roha di hamu. Hapal ma dapotmuna angka jampalan na lomak tu joloan on, jala siganjang umur ma hamu, jala torop ma pinor. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahatnami. Amanta Debata ma tong na manggohi di angka pasapasa. Amang pandenami. Gabe, gabe. Baen damang ma musik na hombar tusi. rumah tangga, silas ni roha, siboan dame tu joloan. Di las ni roha nami songon diboan hami do ulos na ganjang, jala na hapal, jala sitorop ngaran. Pintapinta nami do tu Amanta Debata. Anggiat tu joloan on asa jumolo Amanta Debata di na mangulosi di badan dohot di tondimuna. Dilean di hamu hahipason jumolo, jala dilean angka ganjang ni umur, jala torop angka pinompar tu. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahat nami, tung uli jala las ma rohana muna. Botima. Musik. Gabe. Batahon na so lomo roha, maralo tu lomo roha. Marhitehite di na mamungka parsaripeon rumah tangga on, bere nami dohot boru nami, anakmu rap dohot parumaenmu di partingkian on. Asa tu joloan on sisada tangiang ma hita amangboru. Asa tongtong di anakmu rap dohot boru nami parumaenmu, gabe rumah tangga silas ni roha, siboan dame, siboan nang angka pasupasu di tongatonga ni angka keluarga. Jala dipangkilalahon hami do saluhutna amangboru denggan ni basa. Lumobi ma di hamu amangboru nami, di na patureturehon di tongatonga ni punguan parsaoran di marga Raja Sianipar amangboru. Bangkona ni amangboru di angka halojaonmuna i. Asi ma roha ni Amanta Debata, disahaphon ma antong di hamu amangboru nami di angka pasupasuna di pintapinta nami. Dilean di hamu angka hahipason ganjang ni umur. Asa tongtong dapotan angka las ni roha. Suang songon i ma angka dakdanak na pinalehon di tongatonga ni keluargamuna amangboru. Asa tongtong ma antong siboan dame nang angka las ni roha. Di tangiang nami pe antong amangboru, asa tong angka siganjang umur. Songon di hata ni na matua na mandok on amangboru. Andor halungka ma antong togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni toru. Nang saur matua ma amangborungku saluhutna rap ibotongku. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Amang pande nami. Gabe, gabe. Alana ketepatan uluan ni punguan, protokol dohot parsinabung. Asa tungtung tangkas di pintapinta nami tu Amanta Debata. Baen damang ma lapa loma i. Gabe. Atur.